Nataka habari ziwafikie wanaojaribu kulichafua jina la Yesu. Nataka habari ziwafikie wanaofikiri watatutoa kwa huyu Yesu. Nataka habari ziwafikie huyu Yesu, hatumwachi kwake, hatuondoki. Umbali ametutoa Yesu jamani, anafuta machozi ya wengi na kutupatia furaha. Ni huruma za Bwana sisi kuwa hivi tulivyo. Mahali hapa Yesu yuko, tumemuona. Aliyotutendea ni mengi, hatuondoki. Hayo huyu Yesu tunatamba naye, tunatamba naye. Huyu Yesu tunavimba naye, tunavimba naye. Huyu Yesu tunaye, alafu tunatamba naye. Hata wachawi wapinge, hatumuacha. Aliyotutendea ni makubwa, hatumuacha. Kwenye madhabahu hii ya Yesu hatuondoki. Bwana Yesu tunatamba naye, mbele kwa mbele, tunaenda. Sikia wewe Yezebeli, mwanamke mpumbavu, uliwajaribu wafalme, kwa Yesu umekwama. Huyu Yesu ni ngome, tena ni mwamba, yani kwake tumekimbilia, sisi tuko salama. Aliyotutendea huyu Yesu tunayajua, mahali ametutoa Yesu tunajua. Wengine walikuwa hawana nyumba, wamejenga. Wapo waliokuwa ni wagonjwa, wamepona. Wapo waliokuwa hawana kazi, wamepata. Tulikuwa ni watu wa kuchekwa na kudharauliwa, ameyainua maisha yetu huyu Yesu. Katika madhabahu hii hatuondoki. Huyu Yesu tunatamba naye, tunatamba naye. Huyu Yesu tunavimba naye, tunavimba naye. Huyu Yesu tunaye, halafu tunatamba naye. Hata wachawi wapinge, hatumuacha. Aliyotutendea ni makubwa, hatumuacha. Kwenye madhabahu hii ya Yesu hatuondoki. Bwana Yesu tunatamba naye, mbele kwa mbele, tunaenda. Huyu Yesu tunatamba naye, tunatamba naye. Huyu Yesu tunavimba naye, tunavimba naye. Huyu Yesu tunaye, halafu tunatamba naye. Hata wachawi wapinge, hatumuacha. Aliyotutendea ni makubwa, hatumuacha. Kwenye madhabahu hii ya Yesu hatuondoki. Bwana Yesu tunatamba naye, mbele kwa mbele, tunaenda. Anaenda kuamuka na unabii tofauti na hiyo, anaenda kuamuka na upako tofauti na hiyo. Maandiko inasema ulichagua mitume. Yesu Kristo huyu mtu umemchagua katikati ya boma lao, katikati ya nyumba yao. Baba, nimempea mbegu, mbegu ya upako, mbegu ya Injili, mbegu ya huduma. Huyu ni mhuduma wako, na muota kidole. Huyu ni mhuduma wako, huyu ni mhuduma wako usiku na mchana. Huyu ni mhuduma wako. Bwana ubarikiwe. In Jesus' name.